loving nacho bitwaye saizi zawe nizo zanjye sorry nakunze agataye kawe Nicki Minaj turi gukina sae kwaji we dogo we ngwino achana na mimi nakutaka hapa dogo njoo hapa wewe nakubwira maza na bro foranzi ho je byo bintu nje ndabirangiye bro nibiki utari kwana mana arizo nakora mu buzima urakora iki wowe urajumbira kandi kokora ho mwaka ngirizo ngene mana bira bintu nje narabifate dogo ese kumunsi mani bira bintu twapinze umunsi uzomena amazi bizogenda gute umunsi uzokomena amazi wayamenyeho hari ariko kandi ikintu kwibutsa hari gihe uzobikora kuri ugasanga bibaye nabi ejo ntiwamenyeho amazi imperekeje mere muri ville nari ngwishimye so bazanye umukino w'ikibwa hano kuri station se wamenyeho amazi uzisoni nagize dupingure man upingure nani dupingure bro njewe icoba dupinge rero nimba dukeneye umeze dupinge man ibindi ntabwo ari byiza wewe dupinge muno dupinge twende baduciye janzo yakumena aho wose uzoburi waburi igora nabikoze wewe tugende baduce kwene bimura reka wowe narukana reka uzobintu man wamenye amazi ndakwihorera nijya ukuri kandi ara kumashuku ndabikoze no kwikanisa wadogo ngwino hano wapetyamu wewe muko muri wino hano wowe babonye umutipe kandi ngo dukomeze yagero turayikomeza hakomwe ko muzoyireka biraza ko muzomera ngabantu babagore zone bintu zo gukina wewe ngwino dukate izoza mporera mani biraza karamura ngo tubukate tubukate abantu bagakomera muzo kumera n'amazi mufite ubwese siyo n'imikino y'abana siyo rizana y'abana imikino y'abana yo kumera n'amazi muri kubujinga babonye ko ntamenye amazi yarahepfa wowe sinakwishuye no sinakwishuye byarangiye ba suko niko siko namubwiye birangirire he tibizorangira bintu wewe dukate gusa oh nje sino dukate ko bintu by'uburofu byo kumera n'amazi sino dore kino naco dukate nyamari ibintu bakate je bundi nibazo umudimu oh ibintu zo kumera n'amazi sibiza mani wewe turakwinginze basi wewe fa dukate namari bizoba ndikutoka yeza ntangaruka niteze yako mugendo mureko ubuci zo bizanga wewe sawa turi kumwe kandi nozo bizana wewe je ndagufite do we ntunzi wowe tunginisha peti yangu ntabwo ari byiza azi wabe nyarahagije Nyago imfundo ko y'ikintu tari paho ngaho tari ruhande ngo subira ndirwa mpagaze uyu munsi siya bikinanyo y'abana yo kumira arakura bikinanyo usazi rero numva tunaramugira ikintu kibinje mfite ari mu ibisi wa chauffeur nabo mumera nishaka imodoka izoyo nukuri kw'Imana sino kwicara yomena ama Nuna ndio uramuzi wewe sinikivajo ubona nano kumabati ubona namba ngire wewe story ngo mugabo yafishije amara gufisha umwana none ngaraguza kuri irakaza rase nunde dumye umbise rero do komeze mwana ubwo kiriko tubanye dogo bangira amakosa akono ndamuhigi we bujinga ari kuburiya mwana abari ibintu z'ububona mwagiye ibintu z'ububona ntabwo ari byiza ni bisanzwe maze ko abantu babagapana ngo ni bisanzwe birasa ibintu mwamukijamwo nawe ngura mpete nubwo ari umubona ariko zamwirukanye anje mfite kumwishura nimara kumwishura
ibintu birangiye namwirukana je ntanamwishuye agira ububono bwinshi sana nomwirukana je ntanamwishuye wallahi ngo yomwirukana atamwishuye je nomwirukana nakubwiye zamupinga nk'ubupfu reba neza gukora ibintu mwapinze mu bubono kandi karisi wabonye simba wabonye uko none ubu n'ububono warapinze warapinze bata pale ono ububono usa n'ibisanzwe n'ibisanzwe je kwa muterura byihuta no muterura man oya ibyo bintu ntabwo bibaho nzambwira buri munsi iyo mikino yanyu y'ububono ntibibaho be nabuke ntibikunda bakubwiza ntabwo nabwiza isoni genda guje mu bintu uzabadirisha hasi genda kubadirishe genda genda ubadirishe rero genda uva ngaha n'abantu bari kubona genda toka iyo mikino si aragiye jenge kureba umwana kweri akura mpeti ndamukozeho Really, nigga? twarapinze bro none ko arangizagira pole ntobone ko hari ibi mana ahubwo wewe peza mu papa akoya niyo aya niyo meza aya niyo meza ako mani genda ureke bura bubono mani umwana wewe toka kure wewe turi kumwe ahubwo urampeti yihangana ati mani wewe peace ndagaruka bro sawa Farida, sina maneno mengi ya kueleza ila nafurahia kuwa na wewe kwa muda hii. Chenauza nikaongea. Vraiment ilikuwa inaonekana uko busy. Ni aje? Mimi nipo. Kazi mingi? Kawaida. Haina shaka. Ila kizuri tu tumeonana. Nawaza Farida sijasema mengi. Unaona tu chena tani ongea. Tanza katamka cha unataka kusema. Mimi mwenzako nakupenda. Continue. Megonga mwao. Chenye uoni vraiment. Mimi nakupenda wala. Please Farida. Umenipendea nini? Farida, acha kuniuliza kesho hivyo. Kesho za hivyo unatomaanisha nini? Umenipendea nini? Najua che utaanza kumenipendea. Unajua mwanaume kupenda ni muda mdogo. Muda mdogo tu. Kani gatoya. Kujifikiria tu basi unapenda. Ino ni nyusi. Ngonyele ndego sasa. Ons. Yawe. Ngira revenge taba. I movie.
Hii ni nini? Alichezesha wewe. Ulikuwa mgema kumwangia mimi maji. Niambie, ulikuwa mgema kumwangia mimi maji. Wewe umetumwa. Achana na upeti. Eti yongo nakupenda kumbe ulikuwa mgema kuniharibisha mimi. Sikilizani kuonye sasa. Usidimi mimi kunipotezea muda. Unaanza kunifananisha na niaibisha. Na kukomesha wewe mara ya kwanza na mara ya mwisho mimi unanipotezea muda mchinga. Wewe ulizaliwa mtabia gani wewe? Wakoma. Msame lakini. Wewe koma. You don't know why it's going on. Really, nigga? Ondo. Ina, ngiro. Wino man. Wani ngiro to. Wani ngiro ndiko mwana mubebe man. Reba kundungiza. Mugize gute? Tokora reba ibintu nkore. Ubwira ngo ingaruka zizokugaruka. Sana uburofu. Kora ibintu nkore peti yangu. Ukore. Kora reba ibintu nkore. Ukore. Gachakongeza. Oya. Ndoga amenyuma zindi kumwe ni baby dog. Jeni ile. Sinaba bushoni ibintu tugurofu burakomeye. Jeni ile. Nuko ni wabitangiye narakubujana ngo mubire kuranga. Nabuze na yanzu. Peti kora reba ibintu nkore dog. Kora ibintu nkore. Zofu. Kora renga nangiza.